Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлөрүбүт, эһиги саха телевидениетыгар киһи көстүбэт кыаҕын арыйар, сырдатар биэриини саҕалыыбыт. Көрөөччүбүт баҕар эн эмиэ курдаттыы таайар дьоҕурдааҕын буолуо, ону бэрбэркэлии таарыйа биһиги кытта бүгүн холонон көрөргөр ыҥырабыт. Биһиги биэриибит генеральный спонсора Сэттэ тутуу хампаанньаларын бөлөҕө буолар. Бүгүн студиябытыгар анал үөрэхтээх уонна кистэлэҥ дьоҕурдаах идэлээхтэр киириэхтэрэ. Ол курдук уйулҕаһыт Виктория Романовна Макарова, иччээн Любовь Петровна Евдокимова. Онтон хараҥа хоско ыалдьыппыт баар. Кини кимий? Көрөөччүбүт эн эмиэ холонон көрүөххүн сөп. Баҕар, эн күндү көрөөччүбүт таайар дьоҕурдааҕыҥ буолуо. Таайан көр, бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт кимий? Дьахтар дуу, эр киһи дуу? Туох идэлээх, хас саастаах киһи кэлэн олороро буолуой? Кини кимий? Бастакы түһүмэххэ төһө кыалларынан экспертэр ыалдьыппыт тас мэтириэтин таайыахтара. Ол курдук, кини эр киһи дуу, дьахтар дуу, хас саастааҕый, төһө кыалларынан уҥуоҕа үрдүгүн, быһыытын таһаатын, баттаҕын, хараҕын өҥүн таайыахтара. Эһиги көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыаххытын сөп. Ол курдук билигин экспертербитигэр бастакы түһүмэххэ туох ханнык мал көмөлөһөрүн ыйытыахпыт. Любовь Петровна. Миэхэ бу көмөҕө тиийэн кэллэ бу кэпсиэхтээх ипсиэхтээх кыйым чаһыыта уонна кини шарпига. Сөп, махтал. Онтон Виктория Романовна, эйиэхэ туох көмөлөһүөҕүй? Киһи уруһуйа, уонна несуществующее животное диэн. Сөп. Ити курдук экспертербитигэр бастакы түһүмэххэ туох көмөлөһөрүн иһиттибит. Билигин биһиги хараҥа хоспутугар ыалдьыппыт кэлэн олорор. Кини ким буоларын эмиэ эһиги таайан көрүөххүтүн сөп. Хараҥа хоско ким олорорун таайдыҥ? Эр киһи дуу, дьахтар дуу? Эйиэхэ чэпчэтэн биэрэбит. Эн 10 киһи хаартыскатын көрөҕүн. Мантан биир хаартысканы талан ыл. Таайар дьоҕургун тургутан көр. Худуоһунньук, модельер Августина Филиппова дуу, эбэтэр Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара, көҥүл тустууга аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Виктор Лебедев дуу, биитэр саха народнай поэта, култуура үтүөлээх үлэһитэ, суруналыыс Наталья Михалева сайа кэлбит буоллун, эбэтэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Александр Бурнашов дуу, Саха тыйаатырын артыыһа Ирина Михайлова, эбэтэр продюсер, композитор, ырыаһыт Семен Ченянов эмиэ буолуон сөп. Арай Олимпия олорор буоллун? Ырыаһыт Джида дуу? Эбэтэр киинэ артыыһа Степан Петров дуу? Оттон арай эстрада ырыаһыта Эрхаан кэлбитэ буолаарай? Хараҥа хос ыалдьыта кини кимий? Билигин экспертербитигэр бу бастакы түһүмэххэ 2 мүнүүтэ бэриллиэҕэ. Үчүгэй сахсыйан көрөр. Арааһа тугу эрэ сэрэйдэ быһыылаах. Дии санаатым. Бу айылҕалаах дьоннор күүстээх дьоннор буоллаа дии. Мин биир мин санаабар тугу эрэ хайыаҕа, таайа сыһыаҕа дии саныыбын. Эрэнэбин. Уруһуй буоллаҕына туох дии? Мискэ түһэн кэлбит уруһуй буолбатах ити уонна Өйдөн эрэ төбөбөр маннык баар этэ. Итинник примерно итинник кыыл баар быһыылаах диэммин санаам. Анал идэлээхтэри ыалдьыппыт ыыппыт материалларынан үлэлииллэр. Бу матырыйааллар кини туһунан тугу кэпсиэхтэрэй? Экспертэр ыалдьыты таайыахтара дуо? Кини туһунан тугу билиэхтэрэй? Сотору кэминэн кинилэр санааларын билиэхпит уонна хоруйдарын истиэхпит. Оттон эн, күөх экран нөҥүө, таайбытыҥ буолаарай? Бүгүҥҥү ыалдьыт кимий? Бу 10 хаартысканы болҕойон көр. Баҕар, эн курдаттыы таайар дьоҕурдаах буолуоххун сөп. Бу көстөр 10 киһиттэн ким ыалдьыттыы кэлбитин этэр кыахтааххын? Дьоҕургун тургутан көр. Оттон бу кэмҥэ идэлээхтэрбит туппут матырыйаалларынан үлэлээн бүттүлэр. Ыалдьыппыт туһунан дьэ тугу кэпсииллэр эбит? Ити көстөр хаартыскалартан биир дьоруой бүгүн биһиги хараҥа хоспутугар ыалдьыттыыр. Онтон экспертэрбит санааларын билигин истиэххэ. Любовь Петровна. Мин бу көмө кэлбитинэн көрөн олордохпуна, бу эр киһи диибин. Кыра уҥуохтаах, синньигэс. О, наһаа кыра буолла. О! Хара даже больницата баттахтаахтыахпын сөп. Ой. Хараҕа хараҥа, хара. Уонна бу эр киһи кини буоллаана хайдах эрэ бу шарпигын ойуутуттан иин көрдөхпүнэ буойун курдук. Инньэ гынан байыаннай киһи буотах да. Туох эрэ баар, туох эрэ баар. Ата сааһа хас быһылааҕый? Сааһа буоллаҕына 40-ун хаҥаан. Ой, аты үчүгэй наһаа эдэр эбиппин батта. Онтон уҥуоҕун үрдүгэ? Уҥуоҕун үрдүгэ кыра. Аа, наһаа кыра буолбатаҕым буолуо. Да. Чаһыыта оттон эр киһи буоларын кэпсиир. Обычно эр дьонноруттан чаһыы кэтэллэр уонна хайда эрэ байыаннай туохтаары устар диэххэ дуу, ыскаа диэн так баар байыаннай Үчүгэй, үчүгэй баадыгар. Сөп. Любовь Петровна, махтал. Аны, аха, Виктория Романовна. Уруһуйунан эр киһи курдук уруһуйдаабыт. Орто уҥуохтаах дуу, ортоттон кыратык уһун буолуон сөп, үрдүк. Сөп. Лишний веһа наһаа суох. Это блярый стройный хаос киһи диэххэ сөп. Наһаа стройный буолбатах. Кыратык дьиибэ хаос киһи. Пока тас көрүҥүнэн оннук эрэ диэхпин сөп. Билим баһаалыста эмиэ ыалдьыттар кэлэн манна эксперимеҥҥа кытталлар. Мин көрдөһүөм этэ, билим мин диэки көр, баһаалыста, уонна Көрөбүн. Просто миин көрөн баран олоруоххун сөп. Махтал. Туох эрэ маннык сымнаҕас паайа ощущение кэллэ. Эрэ сымнаҕас эр киһи дуу хайдахтан. Ата характерынан били дьоҥҥо сыһыаннаһарга эрэгин. Сөп. Махтал. Ити курдук экспертэрбит барыллаан таайыларын кытта билистибит, онтон көрөөччүбүт эн туох дии саныыгыный? Бу 10 киһи хаартыскатын өссө биирдэ өйдөөн көр. Идэлээхтэр иккиэн эр киһи диэтилэр. Оттон эн санааҕар, хараҥа хос бүгүҥҥү ыалдьыта кини кимий? Бастакы түһүмэхпит манан түмүктэннэ. Салгыы иккис түһүмэххэ экспертэрбит ыалдьыппытыттан өссө эбии материал ылыахтара. Онон кинилэр санаалара уларыйан, эбиллэн сөп. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Бастакы түһүмэх этэҥҥэ түмүктэннэ. Ичээн ыалдьыт тус малынан Оттон уйулҕаһыт ыалдьыппытыгар эрдэ сурдахтаабыт уруһуйдарынан бүгүҥҥү дьоруой тас көстүүтүн таайан көрдүлэр. Бу эр киһи кини буоллаана хайдах эрэ бу шарпигын ойуутуттан иин көрдөхпүнэ буойун курдук. Уруһуйунан эр киһи курдук уруһуйдаабыт. Орто уҥуохтаах дуу, ортоттон кыратык уһун буолуон сөп, үрдүк. Иккис түһүмэххэ экспертэр ыалдьыт туһунан санааларын уларытыахтара дуо? Бастакы түһүмэххэ кэпсээбиттэриттэн, баҕар, атын хоруйу биэриэхтэрэ. Ол эрээри, кинилэр ким ыалдьыттыы кэлбитин биэрии түмүгэр биирдэ этиэхтэрэ. Оттон эн, көрөөччүбүт, бүгүҥҥү биэрии дьоруойа ким буоларын таайдыҥ дуо? Саха тыйаатырын артыыһа Ирина Михайлова кэлбит дуу, эбэтэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Александр Бурнашов дуу? Баҕар, худуоһунньук, модельер Августина Филиппова, эбэтэр продюсер, композитор, ырыаһыт Семен Ченянов буолуо. Баҕар, олох даҕаны Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара, көҥүл тустууга аан дойду икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Виктор Лебедев буолуо. Эбэтэр саха народнай поэта, култуура үтүөлээх үлэһитэ, суруналыыс Наталья Михалева Сайа дуу? Оттон арай ырыаһыт Олимпия олорор буоллун? Эбэтэр киинэ артыыһа Степан Петров буолуон эмиэ сөп. Дуу, эбэтэр ырыаһыт дьыыта кэлбитэ дуу? Баҕар, эстрада ырыаһыта Эрхаан буолуо? Хараҥа хос ыалдьыта кини кимий? Кини кими бириибитин салгыы ыытабыт, генеральный спонсорбыт сэттэ тутуу компанияларын бөлөҕө буолар. Бу түһүмэххэ ыалдьыппыт майгытын, сигилитин, идэтин, тугу сөбүлүүрүн, кистэлэҥин, омсотун билиэхпит. Бу маныаха биһиги ыалдьыппытыттан өссө эбии материал көрдөөтүбүт. Билигин экспертерден ыйытыахпыт. Ичээн Любовь Петровна, эйиэхэ туох көмөлөһүөҕүй билигин? Миэхэ бу көмөҕө кэллэ кини бу киһи чаһыыта уонна сыапычката кэллэ. Ону көрөн кэпсиэхтээхпин. Сөп, махтал. Онтон Виктория Романовна? Бу киһини көрөөрү, билээри личностный опросник СМИЛ тутунну. Онно проективная методика Сонди. Сөп, махтал. Бу түһүмэххэ экспертербитигэр 5 мүнүүтэ бэриллиэҕэ. Ити сыапачка буоллаҕына, дьахтар да киэнэ, эр да киһи киэнэ буолбатах. Ким баҕарар кэтиэн сөп. Көрөр дьоно көрөллөр быһыылаах, хатыыр дьоно хатыыллар быһыылаах диэн. Бэйэлэрин эйгэлэригэр, бэйэлэрин тустарыгар специалистар буолла дии. Бүгүҥҥү ыалдьыт ким буоларын таайдыгыт? Эппиэтин билиэхпит иннинэ өссө биирдэ курдаттыы таайар дьоҕургутун тургутан көрүҥ. Кини кимий? Биһиги студиябытыгар бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Александр Бурнашов ыалдьыттыыр. Шибади. Найн тренер проеговит. Бастакы түһүмэххэ кинини ичээн Любовь Петровна Баяннай. Иһботахта. Ата сааһа хас быһалааҕый? Сааһа буоллаҕына төрдонун хаҥаан. Оттон уйулҕа үөрэхтээҕэ Виктория Романовна Эр сымнаҕас эр киһи дуу хайдахтан да характерынан били дьоҥҥо сыһыаннаһарга эригин. Диэн ыалдьыт уруһуйдарынан кэпсээбитэ. Билигин экспертэрбит ыалдьыппыт идэтин, сөбүлүүр дьарыгын, майгытын-сигилитин, онтон да атыны кэпсиэхтэрэ. Көрөөччүлэрбит, эһиги бүгүҥҥү ыалдьыт кимин биллигит? Оттон экспертэртэн кинини ким таайыаҕай? Хараҥа хос ыалдьытын уруһуйдара, толорбут сорудахтара уонна тус маллара идэлээхтэргэ тугу кэпсиэхтэрэй, туохха сирдээн биэриэхтэрэй? Күүстээх дьоннор эбит дии санаатым мин. Онно буоллаҕына итинтэн ити кинилэр эппиттэригэр мин сөбүлэһэбин. Айылҕалаах дьоннор буоланнар түргэн баайтык ити байыаннай игин тематын эттилэр дии. Ити байыаннай буолар иһин баҕаһын алаат. Мин армия сылдьаммын туохха наһаа үчүгэй почеркдаах буоламмын биирдэ плацка миигин подполковник тохтоппута байын туохха военное училище приемной комиссиятын председателэ уонна миэхэ бу түүн иһигэр бу биэс папканы наһаа үчүгэй кыраһыабайдык хуруйан биэрдэххэ миигин үөрэх кылыаҕым диэтэ военное училище. Ону мин эдэр буоллаҕым дии ону хатта куйдаабытым кыдьык баран хааларым дуу диэн. Той тахана аппыһырдары көрөр буоллаҕым дии армия наһаа үчүгэй таҥастаахтар, ынырык аккуратнайдар, ынырык бэрээдэктээхтэр, олох аны барыта дисциплинэ, маннык үчүгэй баҕайы сэбиэскэй армия хаҕан оннук этэ. Ты билигин билбэт оннук буолу буолла дии, ол иһин били бэрээдэгин иҥин сөбүлээммин мин дьиҥинэн ити аппыһыр таҥаһын иҥин кэтиэхпин оччолорго наһаа баҕарар этим. Оны ити сөпкө таайда быһыылаах. Туох эрэ баар инде. Диэн Утары көр диэт онно буоллаҕына кинини киниттэн туо маннык чувствуйдаатым мин кинини. Хайда эрэ туох эрэ кэллэ, баар. Күүстээх киһи дьоннор эбит дии санаатым мин кинилэри. Еще бах лаас баҕай харгын кинэттэн энергетика кэллэ лаас баҕай. Уонна үчүгэй баҕай дьоннор эбит дии санаатым. Мин хымнаҕас майгылаахпын дьигини. Только буоллаҕына наһаа аннык хымнаҕас диэн буолбатах, но дьигини атын дьоҥҥо хоотох хымнаҕас киһи буолла дии. Хөпкө да ити миэхэ. Ити опрос иин быллаан интэриэһинэй баайдар. Оттон хас биирдии артыыс киһи наар эдэримсийэ баалин комплимент курдук иһиттим мында хайдары ханаабар махтанным. Оттон осынан мин бэйэм хааспар бэйэбин эдэр курдук хананабын. Холобура билиҥҥи хааспар сөп түбэспэт. Арыыччы эдэр курдук хананабын гынан баран өйбүнэн ханаабынан бэйэм хааспынааҕар аҕа курдук киһибин. Холобура, бэйэм хаастар хаастаах дьоммунааҕар аҕа курдукпун хананабын бэйэбин. Культура, искусство эйгэтигэр урукку өттүгэр ити үлэлээбит доҕотторбун, табаарыстарбын, эдьиийдэрбин, убайдарбын иһин наһаа үчүгдүк память это парадис буоллаҕым дии. Ол иһин били миэхэ памятым күүстээх, ол иһин билии, билии миигин элбэх. Холобура, багаж ума дииллэр да киһиэхэ, ол миэхэ элбэх. Атын дьонноор буолуон сөп холобура. Экспертэрбит туппут материалларынан үлэлээтилэр, билигин кинилэр санааларын истиэххэ. Любовь Петровна. Так, бу чаһыытыттан көрдөхпүнэ мин кинини эр киһи диэн быһаардым. Кыра уҥуохтаах синньигэс саха баттаҕа хайда эрэ маннык өрө көтө сылдьар курдук. Эбэтэр балниста. Уонна буоллаана хараҕа хараҥа диэхпин наада. Ну буоллаана бу сапочката кэлээтэр, ону көрдөхпүнэ буоллаана оттон эр киһиден чуоккай көрөн олоробун. Эппитим курдук кини байыаннай туохтаах быһыылаах майгыта иһигилитэ сымнаҕас, уравновешенный. Уонна буоллаана көхсүгэр туара проблемалар. То ли куруук кини рюкзак уга сылдьар, то ли Көхсө ыалдьар. Санаа оно. Сөпкө эттэ быһыылаах. Аха, сөп, махтал. Билигин наушниккын кэтиэххин наада. Салгыы Виктория Романовна игин истиэххэ. Эппитим курдук эр киһи арый орто хаастаах дуу, орто сааһыттан баҕар арый аҕа буолуо. Личноһа вообще маннык үчүгэй үчүгэйдик адаптацияламмыт олоххо тестарыгар эмиэ даҕаны олох маннык саһан хаалыан баҕарар киһи били дьону кытта оччо-бачча бile хатаан хатаан кэпсэппэт буолуо да онно наадыйбат бэйэтэ бэйэтигэр сылдьыан баҕарар Оннук гынан баран кини били өссө утары эмиэ черталардаах били үчүгэй настроениелаах маннык энергията элбэх оҕус уонна как раз таки били дьоҥҥо эмиэ көстө сатыыр игин сөп демонстративный соҕус то есть ну хотя красоваться любит может быть да. Конечно, артыыс буоллаҕым. Стрессовай ситуацияҕа туран кини кырдьык маннык ханна эрэ саһан хаалыан баҕарар. Вообще маннык сүтэн хаалыан баҕарар диэбиккэ дылы. Таһыстан кэлэр энергияны кини били наһаа күүстээх диэни били арыт чувствительный эн соҕус киһи быһыылаах. Наһаа күүскэ били маннык кэлэр курдук киниэхэ. Ол иһин кини били бэйэтин энергиятын эмиэ иһигэр ыытан кэбиһэр. Били таһыгар таһаарбакка, эппиэттээбэккэ барыта иһигэр тута сылдьар. Сөпкө эттэ. Это эппитим курдук настроениета гин үрдүк соҕус постоянно. Унна туох добродушнай, дружелюбнай буолуон сөп. Унна дружелюбнай буолуон сөп. Били дьоҥҥо эн көмөлөһө сатыыр дуу, хайда эрэ били атын дьон аты били киһи миэстэтигэр сатаан турар, били өйдүүр, на дьон эмоциятын сатаан быһаарар, уонна бэйэтэ эмиэ оннук же били эмоциональный интеллега үрдүк соҕус. Сөпкө этэр. Бэрээдэги сөбүлүүр киһи кыратык даже педант диэххэ сөп дуу. Малларга даҕаны бэрээдэк буолуон сөп, режимыгар даҕаны, уонна били баҕар пунктуальностька да буолуо да. Во, во, во. Да, да, да. Дьону баастыыр баастыаханан. Онтон идэтэ туох баҕалаах? Аа, оттон идэтэ манна проективнай методика эмиэ дьэ туора культураан сыһыаннаах дьон көрдөрөр. Онно эмиэ били эмоциональный өттө эмиэ оннук курдук. Онно били дьон ортотугар сылдьар киһи били бэйэтин демонстративно били көрдөрөр киһи. Вот, онтон били мааҕын били көрдөспүтүм дии, били как будто миэхэ кэлбитин курдук. Көрүнэ баа маннык сырдык уот кэлбитэ, маннык алларааттан үөһээ дыл маннык маҕан туох хас киһи били бэйэтин кэлбит энергията наһаа үчүгэй кыраһыабай. Аны би характербыт, например, игин араастаан буортулуон сөп. Вот эти образтарынан көрөр буллаам дии, просто били киһиэхэ сонастройкалаан баран кини туран наһаа сырдык баҕайы били хадэрэ ыраас диэх хоһуп. Наһаа үчүгэй этте. Anta били кини баҕар кини норматыгар ол идеал буолуон сөп. Например, атын дьоннорго баҕар ол идеал буолбатаа буолуон сөп. Но кини били бэйэтэ идеаллардаах дуу хайдах оннук киһи сөп. Үчүгэй дьоннор бааллар мин идеалларым. Молодец, наш день. Сөп, Виктория Романовна махтал. Ити курдук эксперттербит ханааларын иһиттибит. Бэрт сотору кэминэн бу хараҥа хоско ким кэлэн олорорун билиэхпит. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Иккис түһүмэх түмүктэннэ. Экстрасенсорика да Сымнаҕас, уравновешеннай. Уонна баллаана көхсүгэр туара проблемалар. То ли куруук кини рюкзак сылдьар, то ли көхсө ыалдьар. Санаа оно. Сөпкө эттэ быһыылаах. Наука да эйгэтэ Үчүгэй настроениелаах, маннык энергията элбэх хоҕус, на как раз таки били дьоҥҥо эмиэ көстө сатыыр игин сөп. Ну, конечно, артыыс буолла. Киһи туһунан ыраахтан олорон элбэҕи билэн кэпсиэхтэрин сөбүн көрдүбүт, итэҕэйдибит. Ыалдьыппыт да бэйэтин туһунан бу икки эйгэ идэлээхтэриттэн элбэҕи соһуйа иһиттэ. Артыыс киһи барытын боруобалыахтаах буоллаҕа дии. Мин ол иһин барытын боруобалаабытым. Урут баттахпын эрэнэр этим, күүскэ лаахтанар этим, онно кудрявай буолуохпун баҕарар этим. Араас буолла. Били мода хылай уларыйан иһэр, оччотооҕу кэм кумирдара атыттар этэ. Билигин атыттар, ол иһин били киһи барытыгар үөрэниэхтээх, киһи барытыгар киһи барытын ылынан иһиэхтээх буолла дии. Итинник олор билбэккэ олороннор итинник этэллэрэ үчүгэй дии. Үчүгэйдик олох улаханнык сыыспатылар. Бу сахалыы экстрасенс буоллаҕына сээн диэн дии. Ити буолана туохтуур эбит. Хайда эрэ майгыннатта. Бэйэм сүрсүрүйдаатым оны. Психологията кини олох туох быһыылаахпат ити кумааҕынан ити анкетанан иин көрөн күүскэ күүскэ үлэлиир эбит. Уонна ити сөпкө эттэ били сырдык баҕайы туох кэлэр диэн. Потому что киниттэн миэхэ эмиэ оннук кэлбитэ. Ол иһин били бэйэ-бэйэбитин өйдөстүбүт быһыылаах кинини кытары. Бу эфир, бу туох диэҥҥэ. Бэрээдэги сөбүлүүр киһи кыраттык даже педант диэххэ сөп дуу. Бэрээдэги аха мен осойунан ити дьиэҕэ-уокка даҕаны ыһылла-тоҕулла сытары олох сөбүлээбэппин оччобаннык наһаа оттон били оҕо иин ыһар буола конечно дии. А так барыта маннык полканан туруохтаах, миэстигэр буолуохтаах диэн оннук оннук бэрээдэктээхпин. Идэбин аа культура үлэһитэ диэтэ дии. Ити дьахай күүскэ таайда дии санаатым. Холобура, лүөччүк иин диэбэтэ дии. Вот спортсмен иин диэбэтэ дии холобура. Вот культура диэтэ дии. А, мин буллаҕына били наһаа билиҥҥи социальнай сетигин элбэх кэмигэр били хылайабын. Бу кэнники бириэмэҕэ кыраттык итинтэн дьон наһаа внимание туттаан киһи кыраттык саһыан иһин баҕарар ардыгар. Дэриэбинэйэн баран маннык дьиэ хатанан баран кинигэ ааҕа маннык һытыахпын иһин баҕарабын. Или хайылыкка таххаммын һылыа сытыахпын. Ынах ыыга олорохпун баҕарабын диэн. Ким да көрбөт курдук оннук моменнар бар. Аа сүгэһэрдээх ити ити өккөттө падай тахха болана санаа оно хин бир миэхэ элбэх буолла дии. Аны мин наар бэйэбин сүгэһэрдээх ижер курдук саныыбын. Олох бұны пустой акаары киһи курдук мээнэ ырааһынан көрөн сылдьыбат. Наар проблема, наар хасын күн туох буолуохтааҕын былаан элбэх буолар киһиэхэ. Ол ол барыта сылдьар аны көрсүйэр. Элбэх. Инти сөпкө эттэ. Киһи киһиэхэ барыта оннук баара буолуо Олох былаана хуах мээнэн көрөн сылдьар киһи диэн аҕыйах буолабыт да. Олох мөлтөх киһи оннук сылдьар буолла дии. Хас биирдии киһи рюкзактээх, хас биирдии киһи сүгэһэрдээх диэн аныыбын. Үһүс түһүмэхпит саҕаланна. Билигин хас биирдии эксперпитигэр уоннуу хаацкалардаах кэнбиэри туттарабыт. Ол хаацкалартан биир эрэ хаартысканы талан көрдөрөҕүт. Билигин үлэлииргитигэр анаан биир мүнүүтэ бэриллэр. Блин, таайаллара ол. Уай, хайда барыта олох сулустар эбит. Ух ты. Ты. Айабы. Аха, дядя хаалар dedi. Ой, ой, ой. Та-да-да-дан, та-да-да-дан, та-да-да-дан. Табаарыһым баар эбит. Августина Николаевна буолбатах. Ой. Хайа да. Ага, ага, сабар, сабар, сабар. Ити хепке саптын. Биһиги биэрибит генеральный спонсора сэтте тутуу компанияларын бөлөҕө буолар. Ити курдук бэриллибит бириэмэҕэ биһиги экспертэрбит үлэлээтилэр, билигин биир-биир эппиэттэрин ыйытыахха. Любовь Петровна. Эрхан. Та-да-да-да! Сөп, махтал. Антон Виктория Романовна, ким дии саныгыный? Та-да-да-да! Даанырык дида. Хаты сарбахтаама, харбахтаама. Точно мин. Браво! Красавица и потолок. Хата тайды да. Сөп, махтал. Ити курдук экспертербит бэриллибит материалларынан үлэлээтилэр билигин студияҕа ыалдьыппытын көрсүөххэ. Ити ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр алста манна ыҥырыахха. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Хайа? Экспертербит ханааларын туох киһэнатыгын? Мин буоллаҕына бу дьоннор иккиэннэрин айылҕа бараххан хатаҕалаабыт, маанылаабыт, талаан бэссибит дьонноро диэммин наһаа үөрдүм уонна олох бу кэпсэтии, бу ырытыы түмүгэр кинилэр иккиэн 90% барытын сөпкө этилэр диэн санаатым олох. Мин биир ити барыта миэхэ баар. Бу өттүттэн сахалыы даҕаны өттүттэн бу үһэ туох даҕаны өттүттэн закон өттүттэн даҕаны аха мин ини бэйэбэр наһаа шиди ылынным. Уонна махталбын этиэхпин баҕарабын маннык. Биһи саха саха омукка маннык үчүгэй талааннаах дьоннор баалларыттан. Онон даҕанан кинилэр махтанабын. Хаамай били соһуйа истибит. Самый бастан туран булана культура үлэһитэ диэбиттэрэ диэбитэ дии. Ону булана итини итини хадара чугаһатта дии санаабыта. Онтон ити хаатыскабын ороон таһаарбыта ох ох даҕаны дьик даҕаны дии санаатым. Онно буоллаҕына Эрхан табаарыһым хаатыската таххан кэллэ. Ону буоллаҕына Ото биир тэрилтэҕэ үлэлиир дьон буоллахпыт. Наар күнү быһа бииргэ алтыһар дьоммут энергетикабыт бассыһар уонна билигин как раз кини уола антах били туохха анал туохха холуспалы сылдьар үлэтинэн ол иһин хайдара онон хибээстээн баҕар чугаһаппыта буолуо диэн эмиэ санаатым. Уонна уонна байыаннай тематикаҕа буоллаҕына олох сөпкө эттин той да мин армияҕа сылдьаммын икки жыл холуспалыыртан хилуплаатын Советская армия онно военный үөрэххэ баран хаалбытын наһаа баҕардым. Уонна ити наһаа военный таҥастарын, формаларын, иин кыраһыабайдарын, наһаа аккуратнайдарын иин наһаа ымсыырар этим аппыһырдарга. Ол иһин былаан ити олох эпкетте дии санаатым. Итиннэ ити военный туох миэхэ баар дисциплина, бэрээдэк. Бу манны бу өттүгэр эмиэ ити Барыта миэстэтигэр. Аха, барыта миэстэтигэр ити уонна тугу саамай үчүгэй ити били дисциплина диэни олох өккөттө мин бэрээдэк баарын сөбүлүүбүн онно хаһан даҕаны дьон концерка иһин олох хойутуу уһахтаахпын 15 минут хойутуур куһаҕан 10 минут олох куһаҕан 5 минут расстрел диир Кутар Кайли сиэбиин үөрэппитэ ити туохха олох сөп сөп хайыбын уонна ити билигин бу социальный сеттер игин наһаа элбэхтэр ол иһин буолана мин кыратык кырдьык действительно ылайабын бардыбын ити хадара бынык саһыахпын игин баҕарыды хепке эмиэ хепке ити чааһын эмиэ хепкетте ити шарфикпын ити үрүҥ көмүс сыапачкабын ити чаһыбын хайда эрэ маҕан тутан хабан көрөн баран мен сразу куттаммытым таайыа диэн аптым сен онно боллана ото конечно били эр киһи киэнэ биллэр быһылаах дии уонна баҕар били маннык чаһым ити сыана киһитэ буоларын быһыытынан таастардаах иннэрдээх ол иһин били баҕар онон таайыахтара диэн эмиэ хайа санаам. Сыалам боллаана наһаа Сөп, Александр махтал. Ирен Читабыкар, эксперттер битер эмиэ иһиха махтал болар. Эксперттер битигер уонна ыалдьыппытыгар махтал, манан биһигэ эфирбит түмүктэнэр, көрсүөххэ диэри.